Halo, selamat sore bosku. Hari ini kita mancing lagi. Hari Minggu sore kita mancing. Kita amiskan joran baru Iroli Orochi Gen 3. Mudah-mudahan jorannya amis bosku. Sore ini banyak angler yang mancing di pantai 14 hari. Mudah-mudahan trip kali ini ada hasil dan tidak mengecewakan. Spot kita di ujung sana bosku. Airnya mulai surut dan ada banyak momen strike hari ini. Tonton sampai akhir dan selalu support channel Demon Mancing. Kita coba pakai umpan cacing laut. Mudah-mudahan ada hasil. Surut apa naik airnya nih? Mau surut? Ya, kita coba umpan cacing laut. Aduh, besar. Dekat saja bosku. Strike pertama, ya ikan. Wah, ikan muduk kecil. Jos. Strike pertama bosku. Kita keep. Kita cari lagi. Ikan pertama muduk kecil. Peran kedua strap. Makin besar. Sambur. A few minutes later. Strike. Wih. Iya. Aduh. Muduk kedua. Boleh pak? Hah? Boleh. Aduh, di ujung nyangkut pak. Snap. Strike. Wih, bugar-bugar. Wadah. Canggih.
Strike. Iya. Wah, timunan. Jos. Itu mana, Pak? Di ke mana? Iya, strike. Yang kita umpel. Aduh, cenik nih. Oh, strike.